pinai khaksa romani jisu ani Jodoh bahasa wisdom pal bahasa ke pegang sersa lain. Sengrasab lai nai tislang rukung ni bufang ni belai.
Dondi Tizang rukong ni Bufang Haike Tizang rukong ni Bufang ni Belan Korma Hailan se Tanya ha Ini besar sembe bang lepo Orang se Tanya Darudi Ini hamari bai ko somri dondi Tizang rukong ni Bufang Haike Okay, Doro Jisu. Apa nak cari dong di sini malu? Jangan nentu dong tadi. Oh, surprise, lesu tu kenang sih. Nona nanggo Roti kene ba borong le saibano Oh bonge nung se sari mano Tisang ting ka tuwi sini ku sardu Lahas nanay ko nung no Aku mau kering hamster tak kolana. Aku mau renai bodoh no. Oke joro jisu. Mau pulang ke Hartong di sini balu. Olá, Paulo Jisu. Apa lang nakatong kay di sini, Paulo? Oh, sobra ini hamari ba? Semua negeri tulis tadi. Oh, sobra tulis untuk kenang. Saya mau semua orang. Semua negeri tulis tadi. Sun masuk lagi sebelum Hambai, Zotonana Dipor Kaham. Kai tu no belai kena hambai tini hai ozora kaham. Sonori tongmani bagai. Angkonya ni musung wasini kolomani panda engkang keno je open delo hai jagya hai khaba pendel ni phataro bu phang tolarago tong tong nai ro norok no bahai no open delo hai khe ayang sini maiser mani bukhak
Aing phano norok khiti khe asoknani bagai ang norok no sini panda sengane sekang no koinargo. Phaji sengtini sini o 5th Musical Meet 2024 Rasu Baptist Church o Pandawa manjaknai sini Kristoni takok tai bukuk sokno Jisu Kristoni mungbai hambai te chibai yaparo tirini khulumani Pandawo ang tuipang Evangelist Jiten Deborma choir convener SNBA tirini pang thasingo sini secretary bising tui saklai langkha ang zora hangke committee ni permission by 11:30 ni simi aba hai zorawo panda jesse khenpano जों abno kholomnani bagui ang sai toknai bongni permission by borogana sengkha je mansak ang chini oro joto songjak chini Kristo takuk bukuk rokna ang koyo o pandani bisingo tasukjak rokno bo je mansak sak soileyana tini seng o dipor jorawo phaidi ang tinini o pandano khulumani pandano suriwi chengnani bagui sini live dikon puronjoy debor member CNBBC ang bono zoraya pharnani sekang palbaksa baksa thim abno seng waisa hunlayana seng basa lainai puila ang hunai abon yabulan logi logi norokbo hundi অমতই খেনো বড় রকমি থানি নরনি চাকি মাচুং খাই হাকে নরক সামুং কাহাম খাইমানো নুগুই বরক চুখাও নরনি ফানো মালবানো কাইদর বিনি কক্তে সিনি বাগে হামারি খাইजों जों बासाङे दंनाय आं कयनो सिनि लाइभ दिकन bo chini o panda ni bagai suriwi chengrana ni bagai Uilana hambai sini executive committee general women's tai youth tai ini speaker tai pang borok jora mani bagai ang hayung tai sangsara lobjak nai tai sini bagai kalbari cross hot phainai bugra jisu nona hambai nang miani sini 5 bar ini baikhe nang jora kaham rei tongmani bagi sini chompok nagor sarkelo বিশেষ করে sikla sikli rok ni bisingtei miani sini lob lai tongo nang oro present tongo o musical meet ni bisingtei specially babe sodor nod ni joto sikla rok joto nini busarok bebak hola baikhe tei dul jagai nini bahasa oi chini society o nang samung tangnai ang poito khlayo sung poito khlayo oboni bisingtei joto chini sikla rabai nang rob jaknai tai bebak hamia saya chini sikla sikli rok samung hamia tomung hamia wa tokmani nang o musical meet bisingtei nang salayana subrai aboni bagi tini hayo jorangona hambai maro probu abhakai to ang bahan botili borok basugya nang nakardi tayo pandawo tini joto nini samungo thepajak bebak boro rokna nini phala kathar baina kobol di nini mung lobjak na bagai nini samung taibo puarna ni bagai nang o pandani bisingti nang samung klaijari nei mathangnai sia bugra jis kone mung bai sana senga suklayan hambai sini lagi konno botini ni o kurma pandano chengi kelangmani bagai hambai ruwa sini ojoro phaijak joto sini circle ni executive committee brirong ni committee siklar ni committee ano om haike o pandana tujile ni jora ka
taibo hambai sini o siklarno karibo sini circle ni okra rok phaijak siklarno tuidulnani bagai motharokno naikani khlai tongmani logi logi panda obo jate siklarok kha basanani bagai borok phaimani bagai borok na hambai tai hambai ya poro sini o circle no karai kumun circle ni sini association bisingni phaijak Kristo takhuk bukhuk rokno bo narana Jisu Kristo ni bai hambai te chiba ya paro taibo o sini association no karai bo phatarni association ni phai tongkhe norokno bo ang dinini hangai khani hamjak mong tai chiba ya paro phaidi ang sini panda butango tongmani abunu ruksawnya thanglayane tabugang zoraya phanai sini elemba khuk tangnai sini takhuk Williams Rupini Assistant Secretary Youth Committee Sampungnagar Baptist Pastoral Circle bono ozorno ya phan abri ya golo sung chini ya pharmung kholnai abani bagi yang tiar dongani bagi koyo sini asas rokno norok yang buskang phaiye tiar tong phai baidi Apujana jodana Kungkaham, kita ketangkai jona hambai mabo, azor mani bagai, ini sinti panobo, tai sini pandari pembena, ini sekretari, bono bara hambai, anu zarawa wa ekonomi industri hambai lebani kok thera pro mani bagai, zora kaham rumani bagai, kaidi ingkangke ang sini mau industri hambai lebani kok kan rono, baca pori narwana, jadi tim komani, abono ang pori narwana, noropunai manai, matai kok makaham. Matai kot makaham pas ni 16 5 ni 16 ogni nang pori thangana or ko bogro sujak tongo song bai chati ne ang pori thangana 13 14 15 tai 16 no ari disbantao bas kacha nor occasion sadison kia ba sompa jang gai thangke abono pa brusina tai lama gre abo mungsa samunggo khano sugya aboni bagai Kilui rezago, hake borok rokbo, tutului thango, norokhe sensadi sati hathai sakani tauno hanai tongni manya, khoroksa phano tek bai thukluboi tonna hanai sati phanangya, tamokhe thopna saka no tono hake nokni bebag borok rok pohoron nugo, omotui kheno borokni hani norokni sati masen khai hake norok samung khlai mano nugui borok sukno hawo onor ni phano malobana oil ba pormani bisingtai kai tok sini joto ni sakawa hamari khlaitu amen balaina hambai sini elamba khuk tangai sini takho Williams kaitor bonote bo hamari khlaiteng buskame salrogo bini samgo basai tongani bagai padi sing thasingang saiklangmani hai sini asar sokno ang toinai borok phaidi tai ang koyana sini koy rokno bo tinini o sini ya pharmong khol thani bo borok resamung resabui sono lit khanyani bagai phaji sing phaji kaitor thasani bagai sing basalayana sing kaitor thani ya phar layana tu tai ang muitu khlek na musung sini head promise je nong thani bo envelope ya phar jak tongmani aborok no bo muitu khlai rubo norok ajagao bo rui manu sini head promise
Lah korok sabo kaito riyakai. Manggala korok sabo Subray kairo gake Manggala korok sabo Kaito riyake Manggala korok sabo Subray kairo gake Nang mana mo jengke Kaito ni kami koi dongbi Ling kani koro bongbi Bolai di tongna nai Nang mana mo jengke Kaito ni kani koi dongbi Ling kani koro bongbi Bolai di tongna nai Manggala korok sabo Kaito riyake Manggala korok sabo Subray kairo gake Mimi mucu marok no Kaito ni tariya fati Boleh mimi nang marok no Kaham ke sawi mansuko Mimi mucu marok no Kaito ni tariya fati Boleh mimi nang marok no Kaham ke sawi mansuko Manggala korok sabo Kaito riyake Manggala korok sabo Subray kairo gake Nang mana no tongke Kaito ni samno nangdi Kaito ereng kibita ludi Kani kairo sama mano Nang mana no tongke Kaito ni samno nangdi Kaito ereng kibita ludi Lini kani kairo sama mano Manggala korok sabo Kaito riyake
sabo Taito riyake Mangla korok sabo Subrai karuk yakele Subrai karuk yakele O Yaphan Mungno Sunani Bagi or Songjak Tomasini Dikon Nanda Kumar Deborma Secretary Sompok Nagor Baptist Pastoral Circle Ang koinai sarno boyang bagi obno Yaphanan bagi tai ang obno Yaplo tiar tonani bagi koinai sini koyar ni kaisa saisung rusak mong bo ready tongthon Suyon Subrayung kaito nono hambai kami kini mijarai tabuk jara seng kaham kerentongoi nono surinani loknani jara kaham seng manik tongo abani hambai kaito waiba siklarokni musical meet pothum laimu tini o panda kotoro Subrayung kaito nungsuma asuk sa rei tongmani o sungsaro beba sini nangmani rei tongmani bisingo kaito seng cuk tei cuk yatai aji laimani arang pusa nini kali mosen Yapharo kaito rafa o rang pusa ba nini hawa nani nini kungsuk nani sam tan kaito rafa sentai bo yapharmao yakwar ngai man nani nung subadi kaito bebak nini musuh tuyentun nung sini palo tongdi sini kapal nung serang di bebak nini musuh teke nung tidur tai sini saya ada nak buka Jisu nini musuh sana Hambai sini borong benang sini circle secretary sini sarno hake seng belai hambai sini kuai rok omaki borok kena toto lagi o Yaphar mong khol thaniwo gan resap mong borok ni kai thamani bagai tadi ang thasingono saiklang kha sini saisung resap nai sini choir CNBP sini mono ang zorana panjani bagi koyo tai abni ya ulo tiar dongani bagi ang koyo sini pal resap nai sini Rasu Baptist Church borno tiar dongani bagi koyo zora sini saisung resap nai sini CNBP sini choir no zora ya perjago tiar tongdi sini Rasu Baptist Church apa paiman yagulo
능서 나와나니 아이리디 bekatathdi 만들어건디 bekato르디 어봉노한 수들 능서 나와나니 아이리디 bekatathdi 만들어건디 bekato르디 어봉노한 수들 와나우이 똥꾸루 이리우이 똥꾸루 얼마냐 능그야 그만큼 엉그로 지선은 이어가 수가는 라르카 와나우리 엉그로 Balikan hambai sini choir member bokna toto ke kai tuna loboi de sawi thangmane bagai bono balikan hambai kai tor bono taibo hamari khaide paidi yang thasingo koi kelang sini pal resapnai rasubra teachers borno jorno yaparo tai ang o zorawo sini representative SNBS bini sok pai kya ni sang khawo paidi orowo kok bathong ni arjak tongo jodina sini sok pai jak tongo hongke ang or saman ya golo bonoronai tei next ang tiar tongan bagi koinai sini kroksa sini sompok nogoro tongai no hipono SNB ni choir kroksa bono zora rusinai kaisa aboni bagai abo hongke sini jepro sini elimi koks hawo aboni tik sekam ang sini SNB ni choir sini Takuk Wilson bono tiar donan bagai ang koyo obor saman ya golo sini SNBS bini representative bokok bathong narana bagai ang koyo hambai
pokhor mana ya hambai sini ya pokhor mana ya hambai belai kena tokha sembuh kabai no kena tokzak kaya pokhor mana nanglia sini oh Rasu Baptist Church ni belai kena tokha resart pelamun yang dorong hambai haji yang tabu ko zorawo sini SNBS bini kroksa pajak tongo जों नुकनाय साबाबो तायो जराबो आंताय जरा लेट यांगनि बागै बो बार कासना नांनायसे आबोनि बागै आं सेक्रेटारिनो कइसिनाय बिनि खायजाक तंखांके आबो खाय पानिनि बागै जराव ना mulai na hambai sini ketang kai tono tai ti thono bodora bo anar man bage mulai ke hambai marwo phading kangkai sing sini jehetu phajak sini SNBS bini sini vice president representative hisabe phainai no ang koi jawo direct no kisap yang bos kau phadi Okay, ang asarono koyo norok kisah yang mana itu seperti ini. Okay, sini unit president yang berikan seperti ini. Hading kakek cengbono yasak songan bisingte cengbono batch day kaisa momentu kaisa sinja kalen ini youth committee nanti. Joto no ya fakta lenta. Ini youth president bo kalui tongo. Ini kompono ko sarkini. Hambai. Okay. Okay, Friday. Sing sini orang sing lo guna sing thang sini sini sar sini main resource sini Reverend Bisu Kumar Deborma TTC ini principal anggono koyo bawa muslim bawa presiden. Okay, sin bono momento kaisa sin kini hamjangan mari kini youth committee mahite isa tikonsa sin bono yakalen. Kini hambai. Apa itu hambai? Kalau hambai, bersama lagi. Hading hakai orang oseng sampai tanai, sini live dikon, sini Pronjai Deborma, sini CNBP sini executive member, bono bo koyo, hakai bono bo finance bagai, hakai sini women's ni executive member SNBWS ni sini buku sini Madam Sobitano Bokoyo bobo yang bersama dengan bagai okay sini school the headmaster nai bini bisingtina sim orang jaga mani nai sin klai tong lai ma tong lai jawo sini sar Sukumar Deborma sini headmaster bono koi jawo bobo bus kamu finan bagai
bini jari sesing oro sing oro kurung kutung nunggu matang lai jawa sini sar Sukumar headmaster Kangka acha guys sini pastor Reverend Philip Rupini mono bakai jawa bakai yang muska mukminan bagai Okay, sing orang sing sini youth committee ni hanya sing hamjaman mari sing yang lain naik. Baik, okay, thangman sini representative ke isama tongkran itu. Boleh representative penega. Ang kisa orang no ang teh olok ni saglat ang dari orang no ang tangai pai kelangai. Jadi bisnis kay ini youth committee no hoite ang je oino ba kubun association ni penai. Kisa orang tu di kam saya sumsada association ni penai ni nawo. Abo kisa bahasa pengen bagai. Bobo mandaman bagai. हर भाई आं किसक नामा है सैसम साजे एसोसिएशन में ना थाई पैसा गेटा कैसे है ना बिलीवर चर्च में होते वो हायो ने आं किसक नावा किसक बासे तुमने लगे समझ आया कि क्या कुबुन orang ने पहने रखा था इनके तो वो विशेष के आले दबा में बरोनो ब्लैक के हम भाई जो भाई तो kan ke item singki ang borono belaka hambai marwo ikai bisas kete kesa hambai marman ikai kisa ang mia bo kisa sen hambai to rakha ikai to sen kisa sen moment to ya hai tono sen bini jare sen kisa sen sen pas ba music in sen thaiman mane o kendero o stage rock ta mane sini social worker no ang kisa basa koyo sini subject no bo bini jare mahino sen balai bini pan thoma baise sen oro mano kisa base phunwan bage oro kisa base phun phedi bini jare seba ga kubun bo suba ka hai kono bo balai pan phun ku kha niang koi to kayo bo sudo baso sim phano seno phunui phangna ni bage karon sen bo sube ngage sen sikra rok sen mangla khamo sen bol sa asai ta bo cái ăn cái món cái này không phải xin ghép vào này nè, cái hambai, cái hambai bỏ xin suah mình ra đây sẽ xin sikra rồi xin orang school of flower school của Dewan Dono school English medium school of flower xin phải này Malayu, cái ang direct nó thay này đâu kisan đã được phần mà nó cái ang direct này xin ở đi poro sin sang sanai kita al zorawo sini exhibition mana ko sin painai kita itu kisah kan kai par musal batai lemu orang bisnes kai important book hani mana sin orang jotono naikok sin nung nai an bagai orang tidur nai tengok sini takuk Sanjay Rupini Rokia Mothani bukuk Sarita Devarma executive member WC SNPC ke orang suri cengeng ke sini Madam Savita Devarma executive member SNBWS ke orang naik rok tonggo orang takut Pramod Sagar Devarma Sokeng Mothani buku Sumuti Devarma KCL YC atau WC SNPC ke tek paksa ke sini takut Monohar Devarma Hamre Mothani abahai ang tai orang bahasa Thailand ke baki zora ini di mana zora ya kalau tai sesuai ini representatif hamba sini secretary no tadi yang sini nakarsana sini yang SNBS bini representative sini vice president bok
isa jora kolok ni ma basaka tani boy kisini klai pe rok bo waisa bai jora taina phaya ban bagai bo klai thangka jora ya pharja go bono bo bisile manglak 2 minit sok se jora mana hema to aban bagai bono aro jora na ya phai ro Actually, before to kaka 5 minutes age hangke phungka ham hulai ne kisa chiri khok lai mic da dos ching khorang da dos hulai tong lai mani ai pun before ka ham hulai siwan chiri khok lai heda hangke ching khorang disturb gring ya na tei hulai ne waisa jo to no before ka ham bai tolong datang bai tolong datang balai ka hambai jora pai ka angka thana mangka chairman nge actually sisa committee bai one sok lai ma bisingti klai sadi ni horjak mani abo sai tongmaya dai ke sang kang kai obono kaisa sikla rongni kaisa platform je jagao khoroksa khai sanani thang kang kai kobangma time nang thangwa abon bagi omono kaisa jora ka ham sikla rogno aware nani jora hne wan sok lai ma bisingti no jo to sargelono representative rohor jago ngai unfortunately dahan sasinai sini president sini engineer subromoni deborma phaina tongmani ngai phungwa ano call khlayo ang phaimanga ka ang out of state tongo ngai kise anyhow kise manage khlaigra di brother kisa ngai to okre apti hai hanma bai yogia kogia phan ma bacha kha haita ko am bagai basa re do tonja kha ngai balai ka hambai nangkuk mani kogo thanglai siwana ini jorate atta sakelo musical meet panda khlaijagi tongo khumlung sakel brongni khlaipaika prai registration simi 500 থেকে 550 ni bisingo brok kuthumai sikla brok khlai hatal bo hom dodam ke khlai tongo azagao brok sikla ro kuthum lai jaka sajona kuthum lai hom dodam khlai tongo ngai chini CNBPC prai including chini charge no lekhawoi 700 hai borok kuthum lai jumbo hom dodam khlai tongo obisho rono taksak jor update 500 plus nawi borok bo hom dodam lai tongo musandai khoro borok bo 500 kuthum lai khlai tonglayo tai borok kathalo highest kuthum lai 1262 jona sikla including okor tongo kuthum lai hom dodam khai borok bo milok yakhal tonglayo moni pore mandai sarkelo 810 jona kabu go worship time jora kuthum lai musical meet panda hom dodam khai tonglayo jamilengo 450 jona kuthum lai tongo tai dak duo 410 jona kuthum lai program khlai tongo tai kisisa sajaknai aboke ahai jini sikla rok jini jara phaijak rok जों okokno saimanani nango SNBA ni khoroksa sikla ang tongmani bagai jini association o bebagai 188 including fellowship charge tongo sikla rok obono saimanthun hane wan sokmani bisingti salayo tai total jini sikla rok member sikla member tongo 6115 6115 borok tongo sikla aboni bisingo chela tongo 3456 2568 tai kaijak nairok chela tongo kaijak nairok tongo 2321 tai sikla jangjang rok tongo 2416 tai regular charge khlai tongnai rok 188 charge ni bisingo matro ekto pasta charge se regular use service khlai tongo irregular tai baki tongmani jo to irregular haita kai balai khno chaya haita tau phaili government employee
2023 ni census tabuk 262 sikla chakri khlainai rok khlai tonglai asal jorote kisisa जों saimana nangma bagai जों masao tak phadi SNBSB chini sodor not baptist sikla bodol ni nasik mungtamo bo MN object notation khlailai tonglai abono kisisa sadi himabai mas halainai number 1 hangka hangke chini sikla rokno kubui Christians namnani obono chini sodor not ni sikla rokni naharmong number 2 witness for Christ Kristono songgoi Kristono tuyei kaham sakiri manan chini sikla rok obobo kaisa chini tam hanisa chini aim tai society o nangmani borok ngai bachanani abo chini aim tai kaitoni hawar thani sakno yafarnani abo chini aim society o nangmani borok hun sakan se moiteman thangwa heda doctor bangmani chini ingko tabuk do phawo nurse bo bangmani buni do phawo kai doctor bai nurse ko mire para brum jotono doctor gana atita heda obo khe nangko mani chini sikla rokno kisisa tongthung hanai paithago kaisa kok sai mathakna mu chungo abo khe tas mane saidi hini rohorjak maya kaha jadu college belai muitumano ini sanamu tungsa chin sikla rokno abo hangka ahai abo ni belai guruttopurno meaning buskang jadu college ustad rok tongo borok khoboro mi manai ahai resamo hangka muya dang durung biri thang baikhe otok sabata monok chano atipo tangsa tongko o khamani tile koto kasaka o nang ba sabo bai tongno o nang ba sabo bai tongno oboni simi meaning saikalang namo songan siklarokno belai guruttopurno muya ni dang durung heda biri thang baikha tok sabata mono chano chini siklarok khasina jaro sopaika do nini hanino muya sawoi bokhe biri se thangka aheda biri thangka phan soka torkha lokha chaka hamka kabaikha haliata bujinable o hani toksa rangsak nongle ta mono sajano nongle bufuru khasi jano nile sana sekeri jaka nongle oron ma tongja sinai an siklarok aboni bagina tak bajara tongkho wan soknani hamani tile tikate kate kotoko phaijapo heda sak lombai khangke nongle bor tongno tabuni leader rok thana nai tongbai heda sak tolani khamani tikate kate hatai kotor jora sobini nai tongka heda bor mura akha moro parlai nai ti kotor bujinable heda gapur nang bor tongnai aboni bagi tabuk sudono jisuno sinilang ya hangkale korok kolom bainai tui abon bagi phaidi jino phiyongne korok chano abon nong khachini jisu kristo abon nong sing loblai tongo bele ka hambai joro naman bagi korok nino no nakarsano chini secretary ta chin chairman no asuna hambo hambai sini vice president sodonor bak sikla bodolni bo sikla rokno kana totok ke logma bai sama bai masare rengma bai bebak ro bai na bo khabasari klangmani bagai ake phaidi yang besel jora khasi gimana siria tang khem nong thani permission mananai last to ang saisung laro basau tel time clock malia tang khabani kok khana kanke hai khaba kai do ni kok khana ni bagai norok jodi no bakha basawinyo tong kangke teki sale ma pholok sinai haji ang thasingo saiklang thasini resap nai tai kai ni tongkho ang bornor jora nai tai abon ya golo hangke sini kok sananya jora nai kok samani ya golo sini elimi kok samani ya golo sini secretary rokno jora jak sinai sini jora belai thangoni bagai sini elimi no sung sakang nai ang koinai tabo jorabo saithung resap nai abon ya golo koya rokno ekdom gano phai reading tong phai hambai jora ya parjago อ
ang koine sini zora sini thang tonga bon bagai ang koyo no titi kanya ni bagai sini asar sok sini komiti no koyo no no asar sok no yang tiar kai tonani bagai Pulengo ketangka jono hambai ti fangno bo kini ana zora ramani ani songza kuripano ang resabnai dabiano nigan ani rangri kuripano hamani resab thanio saya sugya tongimano saya sugya tong hardi kate pernah kate halo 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 cek Right around
abon yagulo na sini elimine zora rejaknai tei sini youth secretary no approval zora rejak lakha elimi kok simon yagulo sini circle secretary tei church local church secretary borona zora yapar jaknai 그렇지.
diberkaham. Haleluya. जों once ini जरावनो पाइलिnya ना है तो किसा जरा पाइ थोक्सिनाय तामुके जोंनो साख्लायजाखा खति काइसा नि बिसिङाव जों एकटा नि बिसिङाव पाइ